Peskizadór sira lansa relatóriu peskiza kona-ba peskiza internet husi adolexente no foin-sa'e sira. Lansamentu relatóriu peskiza internet husi adolexénsia no foin-sa'e sira hala'o iha sede SEJD Dili, sesta-feira semana ne'e. Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu Abraão Saldanha esplika, governu apresia foin-sa'e sira na'in-lima ne'ebé hala'o peskiza no atribui sertifikadu ba sira. Nia dehan mundu tama ona dijitalizasaun, ne'ebé foin-sa'e sira iha liberdade asesu internet. Joven sira, organizasaun joven nian lima, hamutuk lima, maka foti inisiativa atu hakarak halo survei ida, atu koñese, komprende didi'ak komportamentu adolexente no joven sira-nian iha internet, ho internet. SEJD haree katak ne'e importante tebes, ita iha tama ona era de dijitalizasaun. Ita hakarak hatene loos sá komportamentu mak ita-nia foin-sa'e ho adolexente sira iha ho internet. Entaun survei ida-ne'e halo loloos atu halo iha 2020, maibé tanba pandemia, entaun adia, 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 ho tinan kotuk mak konsege halo. Depois de lockdown mak ita halo. Ho asisténsia husi UNICEF nian, ba liuliu ba metodolojia de peskiza ho étika de peskiza nian, ita konsege konklui survei ida. Ne'ebé mak fó imajen kona-ba joven sira ho adolexente sira-nia komportamentu nia hahalok ho internet. Survei ne'e tuir loloos hala'o iha tinan 2020, maibé tanba pandemia mak foin realiza iha tinan kotuk ho asisténsia husi UNICEF. Partisipa iha serimónia lansamentu ne'e Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, David Tomás de Deus, Diretór Nasionál sira, reprezentante ministra, parseiru dezenvolvimentu, sosiedade sivíl, adolexente no juventude, kolega husi ONU no UNICEF. Reportajen Júlia do Rego, Setelinda Bragança, Televizaun Timor Post.